Meustra c'est même da implijout geriaoueg ispicial en abadenn hag war lec'h vem o filmañ un urzhun eus renk e Roazhon er studioù e Roazhon gant ur foñs gwer. War c'hoant avellit da sistem ar foñs gwer evit zilañ ur skeudenn dour pe an oabl er studio. Ha war lec'h mont a reomp ivez diavez ha se ur wech am deut Montroulez evit mont da welet Grand Sail evit ar c'hafe par a oa bet c'hoazh ti pesketañ ivez oa. Pesketourez ouais, eno. Meus ket soñj c'hoazh par a oa bet koustet Montroulez. Ha bet seurt sujedoù pe ar meteo a bet e Brest ivez. Ha bet seurt hag ober reomp hanter gant Tanguy evit ma vefe ket a chom er studio hag un-all a c'hafe en diavez. Ha se reomp hanter evit 4 plijanur a bebek. Hag en-dal war lec'h zo prantad ar framañ. Lâret eo kaout tout ar videoioù ha tout a peus bet filmet dibab an tammou gwellañ ha goude framañ hervez ar scenario framañ davad an abadenn ha zilañ tresadennoù bet ouie e tre pep prantad. Ha war lec'h skignanv ouzh transkribh ha setu, dre bras. Goudeze evit an adwejañ ivez oa bet goudennet ganin aouzhan troiad sinema ar vugale. Da lâret eo mont davet an tiez bro evit kinnig filmoù d'un doare reoliek d'ar vugale pe d'an dud-gour pe d'an holl. Ha se omp o kregiñ da zifrañ ouzhtañ un tamm an implij amzer evit ma vefe skignet ar muiañ a brezhoneg e sinemaoù ar vro. Ha war lec'h para c'hoazh. N'on ket ma peus goulennoù gant ket